Actiones nostras quaesimus domine, aspirando preveni, et adivando per secure, ut conta nostra ratio operatio a te semper incipiat, et per te, tepta finiatur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Asperges me. Sacrificium de disam utique, holocaustis non delectabaris. Sacrificium Deo Spiritus consculatus. Por confitum. Gloria Patri, Filio, Spiritui Sancto, Secret Erodi, Queenship, Thank you.
Thomas Jesua, levati. Domine Deus qui licet celo et terra, non capiaris, domum tam endignaris, habere in terris ubi nomen tuum iugiter in vocetur, locum unque sumus beati Maria semper virginis, omniumque sanctorum intercedentibus meritis, sereno pietatis tuae intuitu, visitae per infusionem gratiae tuae, ab omni inquinamento purifica, purificatumque conserva, equi delecti tui dave devotium in fili sui Solomonis opere complevisti, in hoc opere desideria nostra perficere digneris, effugianque omnes hinc nequitiae spirituales, per dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat, in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen.